Aprang si KARDOM katu kawe Karbi 2.0 YouTube channel long kelangara do ana fans tamil la pen pinia bang ke nili nali tumafan Sainik School la long pen kapiklang pon AWARSAI AWARSAI APHUTHAK si nali tumfan labang so video long nang than pachini pon ikpo la pen ko ana Vacancies sige doma ka charli yang deng kon ans naing ma last date ko man tuma arta ko an ma lahayo ya details nali tum labang so video along si thekpon long ikpo lapen nali tum han tuning ri alam the bang la puilo non ten ke lazy afan masap so well subscriber nang jilang la sinali tum anta labang so YouTube channel subscribe kilang plote prabjin men subscribe igon lapen adung hes tame belarjan thekloi halabang so dim stame nali tum berpon igder non tangte pini labang so Sainik School long pen kapiklang AWARSAI AWARSAI APHUTHAK le non klardak pen chithan pononang lapen lang ponon tangte non klardak pen labang so APHUTHAK le chithan polonang Sainik School golapara assam lapen vacancy details bang dak nali tum screen along thek pon long ikpo ko ppia vacancies si dak kipima kan analong malabang nili nang than pachini pon ikpo lapen dak number 1 along bang PGT mathematics contractual afan dak ingsi apusto lapen reserve category labang ke unreserved lo UR lapen number 2 along nursing assistants afan stameda ingsi do labang ke regular lo lapen dakta unreserved lo lapen number 3 along LDC afan stame dak ingsido labang ta regular lo lapen unreserved lo lapen putha dak LDC contractual afan stame dak ingsido lata unreserved lapen ward boy pus stame dak ke thom ando lapen unreserved lo labang ke lapen contractual basis sangselo lapen PEM mate PTI kam matran labang sodim tang sido lapen number 7 along lab assistant afan hini nangi lata contractual lo lapen counselor afan stamedak ingsi contractual post nang pola pen brand master afan ingsi lapen art and craft workshop instructor lapan ta ingsi nang po contractual basis lo lapen dak nursing sister female nangji labang ta contractual basis lo lapen unreserved category lapen nali to more information upon la screen along ke thek pon long nali to labang soling long ber iglopul nali to details bang thek pon long ikpola pen non ni lidak qualification kon an nang ma labang so puthak stame nali to man than pachini je aphan bor I pon ikpo lapen dead labang ke last dead labang ke 3 November 2023 la pen number 1 lang PGT mathematics afan dak ingsia post do la pen kachar liang deng labang ke master degree in subject lapen degree education lai hui dak ke tok ponding o nalitum la thek pon long igi dak ke tok an bang na ik thai pola pen age limit bang ke 21 pen 40 years arta abang phu mate abang phitum si jogdun long ik chotpo lapen dak salary long in 35,000 analitum long pon ikpo lapen number 2 along bang ke na nursing assistant afan stameda ingsia posto lapen nursing anat diploma mate degree ke antana po lapen 5 years experience do ignang po lapen salary bang dak 25,500 an pipon po arta la bang ke 18.50 molam abang phu mate abang phitum jogdun long ikpo lapen number 3 along bang ke LDC afan stamedak ingsido lapen qualification labang ke metric pass an chok lapen typing speed dak 40 words per minute an typing unang po lapen asapsa computer knowledge tamedu ikchet nang po lapen salary ladak bang ke 19,900 an long pon ikpo lapen arta labang ke 80.50 ang bong molam abang phu mate abang phitum jogdun long ikpo lapen number 4 along bang ke la sono number 4 along stame LDC afan putha dak contractual basis do lapen dak qualification bang metric pass nang pola pen typing speed dak ting civil 40 words per minute an unang pola age limit labang ke 18.50 molam arta an si jogdun long ikpo lapen salary bang ke dak 21,000 per month an litum long pon ikpo lapen number 5 long dolang ward boy afan stame dak 3 contractual afan nangji lapen dak kachar lang deng mang 10-12 pass nang pola pen dak Assamese Hindi lapen English lahai hui ke thek mate kabuji tang abang phu mate abang phinang po lapen kapre ka son dolang pate graduate degree lapen diploma nursing similar work experience lahai hui stame do lo pulate mi ongchot la lapen age limit bang dakta 18.50 molam
arta abang photum sidak jogdun long ikpo lapen salary dak 14,000 alitum per month lang pon ikpo lapen number 6 long dotulang lab assistant sapanda hini contractual aposto ingsi bangke andrizal lapen ingsi bangke OBC mate CL apanda ingsi pipona lapen kacharli ang deng dak 10 mate 12 pass nang po lapen science stream ke entang abang pu mate abang phi tum nang ikpo lapen kacharli ang deng kinang jibang la anlo lapen dak asap so dak ingson soni dotulang labang kenal itu lang pon dingo lapen arta dak 18 to 50 molam abang pu abang phi atum si jogdun long ikpo lapen monthly na litum salary dak 14,000 anang litum long pon ikpo lapen number 7 ang carve and workshop instructor afanda ingsido ata unreserved lapen kachar lang deng labang ke metric pass nang po lapen 2 years straight certificate from recognized in industrial training center along pen 2 years certificate do nang po lapen asonson dak dolang sonson ni lapen arta bang ke 18 ben 50 an abang pu mata abang phetum jogdun long ikpo lapen salary dak 25,000 an aletum long pon ikpo lapen number 8 long dolang brand master afan stame dak dia ikta band master lapan stame dak ingsia post do contractual post lapen ke charlie yang deng kenangji labang ke kenang sar labang ke Pontitel band master mate band major drum major lapen course ke entang abang pu mate abang pinang ikpo lapen arta bang 18 men 50 molam abang pu abang pitum si jogdun long ikpo salary na litum monthly 25,000 an litum long pon ikpo lapen number 9 long dulang school council afan dagang si ingsido contractual post lapen kachar lang deng da graduate unang po lapen arta bang ke 18 ben 50 malam abang pu mate abang phetum si jogdun long ikpo lapen monthly salary 35,000 anang litum long pon ikpo lapen number 10 on dotolang PEM mate PTI lapen kam matron dak female afan ingsido contractual post lapen kachar lang deng mate qualification kenaing bang ke diploma unang po physical education ana lapen kaning jela bang ke English Hindi Assamese laan bang kaning je thegnang po mate klardak pen thegnang po lapen dak 3 years working experience stame do ignang po lapen arta la bang ke 18 ben 50 ang bong molam an jogdun long po lapen dak salary bang 17,000 an alitum long pon ikpo lapen number 10 lang puthot do tulang da ingsi nursing sister female afan la ta ingsi contractual posto lapen senior kachar lang ding labang class 12 an pass nang po lapen asap so da nursing na to experience to nang po 5 years an arta labang ke 18 men 50 years an si arta abang phetum jogdun long ikpo salary 20,000 alitum long pon ikpo lapen sonsoni dak dolang ke tokpon written test puthak dak tokpon la lapen date of interview labang ke dak pipon iglo command to malabang email kalte message salo nalitum phana pile pojons nalitum apply pilote lapen nalitum ke apply ni process labang ke thondam ningji labang ke la so address on si thondam ignang po application form kona silo ing ma plan nalitum labang so video long thek pon long ikpon ni nam piklang pon ikpo lapen ki jogdam ning the principal Sainik School golapara PO Rajapara district golapara Assam 783 labang sodim sinalitum jognam ignang po lapen application form nili nam piklang pon ikpo la nalitum thek pon long ikpo la application form la lapen panalitum photo hai hudak pa bondu nang po nalitum amend date of birth father mother name mobile number lapen lason category language lapen lason the tax permanent address hai hui qualification kon an manalitum pachali ko suppose long kan se jogdoni madak adu ka venalitum labang so advertisement alo long se labang so form bang long ikpo nalitum jong se apply doni pulte labang so form nalitum print out ego la fill up ikpe nalitum jogdun ikmelo lasinalitum labang so awering war sajong sining hang pulte jogdun ikji pulote labang so advertisement alo lang pame penalitum jogdun ego la pen kinang so documents na medak mention ponlo copy paste nei ma kadu ka vedak details lang tok pon laban nalitum batang sila bang so advertisement ki jut pen ki cheng an lang igon dak ke to an lale nalitum jogdun igon asipinia video long mangta nilila an sikang ton pon ikpola pen pen aputhot ka prega video long chitong lo nang tangte domi thak me kadu ka ve Karbi 2.0 YouTube channel long kelang ara do an fasta me nilihin pen kardom to change